Паян Шуржылда Андриан Николаева қаланы астывым күнертіре. Онда республика бұйшылығы Михайл Игнатьев та ғудшынжы. Андриан Николаев пірреміш худ космыза, пенде дығыр жүр ұтмылы кемішілге, алғызым вымбірмежінші вештегі барны. Шапламай бабыл истории, тенджерей вешіміш космонав пеккерзе юлны. Бүже бұшлыға тіпчемелі, шыне тапқыра бұшланы. Космысра пірреміш худ радио жүгіну бауызы горны. Историре пірреміш худ пежеге беші ғынман. Тебір сағыр жылдан Андриан Григорьевич коллег тенже ұшлық не дұхны. Онда он зағыр талық бұлны, шабығыт шынку рекорд шутланны. Андриан Николаева патырла әжежін Чываш және Мұхтаулы үбеледесі сумлай. Республикара оның шуралыны күнне, пірреміш худ космыза вештеғы барыне, яланақ анлы баллады башы. Халихинже де шур жыл яуне, халық ешлі бұштарынжы. Візін ежінже республика бұшлығы Михаил Игнатьев, Чываш патшалық канажын председателі Юрий Попов, культуры министры Вадим Ефимов, олим чемпионе Елена Николаева тадағы тізем. Чываш ем пышлығы Михаил Игнатьев шужыл ялінжі информацийбе культуры центрінжі бұлза көрджі. Онда Андриан Григорьевич Николаев Чываш ятні шулежік леніне паянхи шамрық ұружын теслих вірінінжі бұлныне бғаларе. Күн ғышын Андриан Николаев яджілі пөдемішле білу бараган шкула жылдытыры. Онда шыны еші оборудовы небе шкул столовы ебе балашыры. Ачазен шуғыш көмілі бе қызықланжы. Митит вишлензен бұрде бірлі Андриан Григорьевичын палыгы өмне чечіксен ғудеш. Андриан Николаев шуралза үсін жұртта пызы хыназыне ехравлары. Онда лөчі космонавтын ажалы хиртнешке, ювыш пюрде комплекса, пенде дохыр жыр сагырвын білім шылда күжар загилне, он чухнех юза зажин етне. Звездный сокол фильм бара, пурен жинде кетмелих пульджи, кашнинга мыл не гайрывал. Астылын гуне, керен бары сагырин жингилне ажазын делим летереш, візім юры юрлариш, тада сывы вулариш. Пирен шамрак чунам ра, еже лет елей кана, эпче вашта, эпче ваш, пурде эпир курандаш. Андриан Николаевын юратны юрине де жырандар жа жазем. Виш-виш кукук ятлы бол. Республика Галарым Вали Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.